Kardom nelitum hol ke Khandaskom, IKSA, Karbi Adorbar, Karbi Riso Adorbar, KARSA, dan pensi pini ladak press conference dolo. Laso kedo alam te ya lo, siya dalam lo je, nelitum kacheparai do. Je autonomous state longle tik ke nelitum aningkan van ta, Delhi Parliament kedo batai thom do. Session. Budget session, summer session, winter session. Damji adak dam pen dharna dodamji, to pure implement nangji puli do. Halaso adim ha 1986 pen hangbomlo, non ta hanglo pen longle tik ke nelitum dharna dodam eri. Lasi non laso summer session ta dharna kedodam aphan pini nelitum parlo, lapen nelitum adak 29 arni dharna dodam. Laso pusi laso non 244 A of the Indian Constitution non anta implement melang isi lake ingdukpi alam lo, central government ta itum aphan neglect pamelo, central government ajat government le dona ta itum hills tribal Assam aphan isi constitutional right dokok anta ilitum aphan nangpipe, hala bake ingdukpi alam, lasi laso alam pensi nelitum non Delhi dam. Lasi non Karbi Anglong arlo kedo political party do-an, social organization do-an, lapen chunchung atum anta request lo, nanglitum ta fully la 244 A implement aphan le nangtum nangchirak lo, chirak pho lonang, klem ra ke lonang, seta more power, autonomous state ala more power ke dengpi non, aphrang aphrang denglo denglo non ke deng nanglo. Lake aphrang MOU ta denglo, api MOS two time dolo, laso pusi sona abang repeat nangde, laso abang jongsi more power dengbom pulote, autonomous state ke longlelo ba ekai ke longle la tai. Lasi pilo hini alam abangke, Karbi Anglong arlo kedo-an political party, social organization, individual aphan request lo, je aphrang ASDC ahut ason Karbi Anglong kachithu kachitat, ron mai kedo boycott, kachipachi, lason ahem ni chikai aron le phelang chi lason akam eklem nangne, ako nelitum Khandaskom, KSA, Riso Dorbar, Karbi Dorbar, KARSA, nelitum labang kroikre. Lason Karbi Anglong kachibong, kachithu, kachithat, boycott, hem ni kitpi, hem ni chikai ke nelitum support pe. Lapusi lason abang avedet nangpo, lahai ke bang ha chongthui, ba itum kidu apotsi itum yang kachipachi arlo, itum yang ta choi nai ra. Lapusi, lason avedet ni, lapen autonomous state ke longvek nangpo, lapen autonomous kelongji aphan nelitum ekai ta ready lo, lapen nelitum principle lo je autonomous state longle tik nelitum election thurthe, lapen nelitum organization Khandaskom a political party pu chongche. Lasi Hemprek ke tovar abang ke nelitum ke line hini lo, isi alam la social organization atum, autonomous state longle tik election thurthe political party pu chongche la isi atovar lo, hini atovar abang ke political party do-an ta regional noi, national noi, nanglitum ta un-an ke autonomous state, un-an ke mane autonomous state aphan jono, more power abang ke hangre lo, leno hini lo, lapen nanglitum angbong ni isi atovar avedet seta. National ba regional, nanglitum isi atovar mi-ong le, sa bodi pusta, nanglitum ta national party lo ta na ko high command ha chepan pamino chingkino, regional party lo autonomous state le nanglitum chong le no. Lapen nelitum, ena komat ke neli point lo je Sixth Schedule pen Karbi Anglong arlo suli bomlo, lapen Sixth Schedule aphrang ato tanglo kai pen non abang ke Sixth Schedule ka highest power 244 A pensi pen hangbom, lapen long nangpo, longvekpo, klemvek nangpo la-ansi. Ke gutei Karbi Anglong arat do-an, political party do-an, regional party do-an, individual jumjum ta chuniji ke lason. Lasi non nelitum ino weekend par bodeli, la sadak 29 arni Delhi dharna dodampo Jantar Mantar along. La-ansi nelitum nangke-ang kardom. Isi alam sir, autonomous state ke hangbomlo aningkanvang ta. Bonta me Assam government pen chingki ke chingvai ave pensi hangbompo, Assam government nangkroi-un-edet ajoine si autonomous state ke longledet ma public atum ke laso apor. Halaso alam abang ke nelitum clear kurilo. Nelitum autonomous state ke alam ta nelitum ha Delhi central government kachingki alam chingki bomlo. Halaso chingki kutha pulo. Je nanglitum semi government do, council do. Council atum pilo nangmatha. Halaso atengsi council atum nelitum pilo. Halaso atengsi council a resolution nanglo. Laso kopi ta non itum non dolo nangpaklang thek. Chini alam lapu itum chingki alam itum pulo central government asor. Nangtum parent state Assam government asor pilo nangmatha. Lasi nelitum ladak Karbi Anglong kedo MLA aphan Bidya Sing le, Doctor Mansing Rongpi, Rupon Ronghang, lam teman assembly along parjulo, Chief Minister along parjulo, lasi sanction amatsi Chief Minister si thaklo reply rite. Halaso kopi doje, alangtum pulo pur por alam ke nelitum akat ave. Nelitum ke pine, nelitum le pine puta, lapan. Koi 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 ta. Ako pideri pusta bang pidata. Lapu Assam government ke nelitum ahin ke tangdai kuata lo pusi rite non lo ako pinang lo. Non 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 lo. Lapusi Karbi arat atum. Laso Karbi ke bata, mane proper document kelongle pusi state government ke nangpinai. Lasi nelitum ke council le longle, state government abang ta longle. Lapusi laso alam abangke hala Karbi arat atum bujilo pulote, chinilo pulote chok. Labangke lake council aso resolution lo. This one, like council resolution. Pensi otono nangpinai pulo resolution section panglo. 184 section. Ako lapen, lake Assam government atum reply. Ito apa yang Assam government reply. Bila sila si karju ladak karju pelo, atare start question number 104, atare abangke 18/7/2011, 2011, 18 August, 18 August reply. July, July August lagi 18/7/2011. Ladak apila question abangke number 1 ke, whether the government implement Article 244A Autonomous State within the state comprising Karbi Anglong Autonomous Council and Dima Hasao Autonomous Council as per the provision of the Constitution of India. Halaso karju Bidya Sing le MLA defender karju ke reply. Assam government ke nangpidunma, Honorable Minister of Forest and Environment, Panchayat and Rural Development, Shri Rakibul Hussain, will reply on behalf of Honorable Chief Minister. Hala apila reply ke implementation of Article 244A Autonomous State within a state does not fall within the purview of the state government to clear it. Halaso along nanglitum pon kami nangtum. Lasi la abang, nilo lasi nelitum ahin pen, council state ako even piloma central government aso receive putulo. Then nangtum la autonomous state nai puchade chokche, nanglitum nangmeta, ladak bill pini apat nangpini. Halaso apot isi nelitum approach lo, Bidya Sing, Biren Sing Engti aphan, akala so Biren Sing Engti aphan 5 August 2016 mane parliament lo introduce korilo, 244A, Lok Sabha lo. Halaso alam pensi, lalo up to level ke council state up to central level. Lasi opina adu atai ulama. Kalilo ni pulo te lama, so apa Assamese kan punai. Sala ajo, forum tum le, Chief Minister lo tong dam. So, nanglitum hang hang. Laso alam abangke nelitum hang he. Ako nelitum ta dungde. Dungde alam ni point of only. Harbe na pucha, nangtum kap ko. Ajat party le nahang. Nahangji pulote written dun, hala written letter ta 244A subject abang mention le. 244A mention ave pulote only nangtum nai thap le nelitum. Lapusi nelitum mana nahang he ako nelitum. Chikrodun mane nelitum 244A alam le alangtum kehang pulote bang kap ta pucho. 244A autonomous state ke custom dong le nai ke selong le nai alam le. Bang kap approve sami autonomous state ang te chok lo. Long te chok lo. Sa alangtum autonomous state atum kehang ne. More power to kehang ne na clear ni lo. Lapusi laso alam nelitum kehang. MP Amarsing Tisso non, state wing organization asa private wing ako kene parliament no. Non lake, only you have to nangkana lu kene first. Non itu ekle ma bang ke Jugal Singh ke MP kedo ahut, 5 August 2016, movement Lok Sabha introduce. Second time Horen Sing Bey MP man, alang sita mo ko sita introduce nile. Private member ke Lok Sabha ni. Apor ang delo government nam silo, isi kala corona lo. Inol third time, third time lo nako Amarsing Tisso mo lo, ako lo dam helo lapen up to India official ma sui kuria lo chingvai dong, chingvai dong ko peno. Lasi time jongsi mili pulo tangte, inol laso Assam Session lo, Samar Session lo mata, laso introduce pa. Ako lo sila Amarsing Tisso ako, India President amata sui kuri lo. Lalu apa? Lalu apa? Lalu apa? India President Murmu recommendation. 18 July. Recommendation. Assamese আছে। এতিয়া লমে। Assamese.